Bhí an ceathrú cógáil aon chachracht béal feirste ar siúla déanaí, agus é a chur na chachracht siamsala seo béal feirste chun cín. Bhíon grúpa man bhéal feirste reachtail cógáil aon chachracht bhéal feirste gach bliain. An róla tógam na ibriam I rinn imeachtaí den foreign imeachtaí grúpa man bhéal feirste agus bhí muidirna dearach ag eagrú na cógáile tá muid a reachtail cógáil in áiteanna éagsla inniu bhí muid is Skenos mar shampla agus in sin ar ball bhí muid san E3 fergnamh nua Belfast Met. Bíon díosparachtaí cainteanna turais brunú gradam ar fad mar chuid den cógáil. Anocht mar shampla brunú gradam spurd bhéal feirste ar fel an fphobal agus níos Belfast Arts Festival. Agus an aim atá leis an cógáil na go mé bhéal feirste cén le aon grú mar go minic ní bhíimiid a dhéanamh sin. Mór an dúsa dúis seo ar seán fel an fphobal. Dúis aithníon an óbhar tá deanta bhíine le cuaig bliana is bhíhéanus agus an óbhar táidigh deanna go fáil na cumnaí eile agus le féaltaí eile cos le East Belfast Arts Festival. Ceann na freigirí a bhuairmuid a nuirí ó gcéine a bhí freastal ar an cógáil na gúiste de géirí deis le cinneal chatpla a dhéanamh agus networking a dhéanamh. Agus an géir sin bhaint amach am léana tríd boardroom dialogue sessions cinneal cruníthe boga hartar tabla ina méid daoine albalta bheith caintla na chéile agus na teagblathe sin a dhéanamh. Bhí man déad a sásta leis an méid daoine bhí an anocht san E3 faoi scafte ó Mhóran agus daoine ó bheith chuid an chathair. Sin go sé táhachtach mar gnacann sé páirt in nach chuid sin chathair agus go maionn sé daoine le chéile ó gach chuid den chathair ón iarthar ón orthar ón tuisgurt agus ón deisgurt agus ní go minic íon na daoine sin ar fad sa seán mar chéine agus a caint le aon chu sin an fad gur cógáil aon chathair bhéal feirste tar.